Fred, oh, quin se pòrta lo Goulamas'K? Lo Goulamas'K, ben, grossís, sempre. Alavetz, sètz un grop occitan e cantatz de còps que i a en occitan, de còps en francés, eh? Non, tanben en catalan. E tanben en catalan. E en castelhan. E en castelhan tanben. Ah, perqué aquesta causida de lenga? Es complicada, aquò, dins un estat monolenga? Non, es que ieu coneissi aquelas lengas e profito de mes coneissenças. Sabiá parlar arabe, cantaire en arabe o en anglés tanben, però l'anglés es pas per ieu. Alavetz, es un grop que se passeja en Occitània, se passeja en Euròpa, m'imagine? Oh, tanben, tanben. En America del Sud, belèu? Non, non, pas encara. Mès esperem, esperem, eh. Alavetz, es un grop qu'es un grop, dirai, de revendicacion, d'engatjament social? D'engatjament social e cultural, per totas las identitats culturalas de tots los pòbles de la tèrra. Perque volèm faire just un mond d'inglés e capital, e nosautres, es pas nòstra façon de veire la vida. Però lo modèl de la lenga unica, dont la lenga anglesa comerciala, es lo modèl francés, çaquelà. Ah, sabi pas, mès per ieu, non. La meva primièra lenga es el catalan. Bon, e a travèrs el catalan, ben, après l'occitan, lo francés e l'espanhòl a l'escòla, perque quand èra al collègi, que me fasava parlar en espanhòl, ieu parlava el catalan. E el professor que el non estava pas catalan, a cada còp tenia de zèro. Donc, tu, sès que fas partida d'aquestes immigrants aquí, republicans, que son arribats en Republica Francesa, enfin, lo pair, m'imagine, la familha, en tot cas. Non. E Papeto a fait la retirada, èra a Argelès e a Bram. Ah, los camps de los campatges, aquò, de la Republica, eh. Oui, a on ara i a lo camping. Ara i a lo camping, ara. I a de monuments de commemoracion d'aquest luòc de concentracion dels republicans, concentracion republican, dels republicans espanhòls. I a de monuments en aquels endrets? Ouais, mais, si, ouais. I a de monuments? Si. Ouais, Saint-Cyprien, tanben. Perque a Bram, n'i a un tanben, me sembla. Sabi pas, sabi pas, pòde pas dire vertadèr, mès me sembla. Los republicans catalans que son arribats en Occitània an despertat un pauc l'occitanisme, e d'ailleurs an quasiment coma consequéncia fait la creacion de l'Institut d'Estudis Occitans sus lo modèl de l'Institut d'Estudis Catalans. L'arribada dels republicans catalans, espanhòls, bascos, en Occitània, es jamai estat mesurat dins las consequéncias, donc Goulamas'K es una de las consequéncias d'aquesta arribada. Ben, benlèu, benlèu, sabi pas. Que el vilatge a Puègserguièr, ont es que son nascut, i a fòrça, fòrça catalans que son venguts. E de la part de Tarragona, Mòra, e son aquí, e De la darrèra batalha. La darrèra batalha. La mare a nascut a Corbera d'Ebre, ont a agut la darrèra batalha de l'Ebre. E tot aquel movement actual de reviscòl dels luòcs de meurtre dels franquistas, tot aquel trabalh de recampament de l'informacion, del saber sus aqueles meurtres republicans, mas tanben de l'autre costat tanben qu'exista. Tanben, tanben. Aquel trabalh interèssa tanben un pichon filh de republican? Segur, segur. Perque es pas que los republicans an fach que de bona causa tanben, eh? Ara fa fòrça temps qu'a passat, e tota la gent ten que saber lo qu'a passat vertadèrament. Perque sinon podèm pas analisar el malur qu'es aquesta epòca. D'acòrd, mas dins l'estat francés, per exemple, l'arribada dels franceses en 1209 dinc a 1242, aquelas causas son completament oblidadas, e la França exista, çaquelà. Donc, una Espanha que revendica d'aquelas causas podiá èstre tanben una Espanha federala, çò qu'es pas vertadièrament lo cas. Bon. E me sembla que per un costat de Besièrs, de Grand Masèl, e tot el qu'a passat, la crosada d'Albigés, me sembla que tanben qu'i aviá una discutida, una, sais pas comment dire en occitan, mais une recherche pour que tout le monde se rende compte que c'est pas parce qu'il y a eu 800 ans qu'il faut oublier ce qui s'est passé, parce que à n'importe quel moment, ça peut recommencer, quoi. Surtout maintenant, plus ça va, plus sur la planète entière, c'est chaud, et on ne sait pas si on continuera à être dans des pays démocratiques ou à un moment donné, il y aura un clash. Des fois, cal se posar la question. Justament, a prepaus de tu que vau virar la camèra aquí, perque los internautas vesèsson plan, i a una camiseta Tèrra Liura. Explica-me çò qu'es Tèrra Liura e perqué pòrta aquesta camiseta. Uf! Alors, Tèrra Liura es un movement catalan que aviá una reivindicacion de la tèrra catalana libre. Et moi, ça me plaît, en tant que catalan, d'ailleurs, a Goulamas, j'ai fait une chanson, c'est Catalogne, elle n'a pas de frontière, on a filé une frontière au milieu. Et ça, comme pour le Pays Basque, comme pour l'Occitanie, je trouve ça, c'est fait pour avoir des conflits. Voilà. Parce que une culture, une identité, on peut pas y mettre une barrière au milieu, une frontière au milieu, quoi. Non, les Catalans, qu'ils soient du nord, du sud, c'est des Catalans. Et si on veut pas qu'il y ait des envies de séparatisme, eh ben, il faut laisser l'identité culturelle être ce qu'elle est, quoi. Et comme ça, je pense qu'on respectera tout le monde, quoi. Voilà.